The Club DC Junta, building better President Africa. Wanthu osauka woyamba kuno ku Malawi kuwalankhulira Malawi mopanda mantha, mosanyumwisidwa, kung'alula kung'alula. Ine ndimangoyima pa chilungamo ndipo ndilibe kuti ati uyu ndimamuziwa kapena tacheza zulo. Ine ndimangoswa kuswa. Leronso ndabwera nazo nkhani zikulu zikulu, ndipo tiyamba ndi Kamuzu International Airport, kumene kuli uve kwambiri, komanso kumene anthu ake ogwira ntchito amene amalandira alendo kapena kuperekeza alendo ku ndege akumavala masanza, uniform yawo kumakhala ngati anayisiya mu nchini, amafuna ayiperese ndiye alephereka kuperesekako chifukwa ndi nsalu, uniform yakalekale, kupangisa manyazi alendo. Tikachoka kumeneko uyo tikhulula ulendo ku Mulanje, ku Mulanje District Hospital, kumene kuli umbava woopsa. Akuluakulu kumeneko, kuma medical officers komanso ma supervisors, ma HSA, komanso akuluakulu apa chipatala zimene chimenechi cha Mulanje achulusa kwambiri kuba. Tikunena pano kwabedwa friji komanso gas cylinder zimene zagulisidwa kumuloza kumulanje. Tikachoka pamenepo ulendo tipitanso ku Thyolo District Hospital, tikaonenso kumenekoko mchitidwe ozunza ma patient, auti anthu amakhoza kubwera ku chipatala kuchokera mamawa kuzafika pakana 11 koloko, anthu kumeneko asanayambe kugwira ntchito. Posirizira penipeni tilowa ma kampani kapena maofesi a amwenye kuona nkhanza zimene Amalawi akupangiridwa, kumamenyedwa, kumachosedwa ntchito, kumapangidwa nkhanza zosiyanasiyana, kumaleuzidwa kuti asapite ku church. Koma tisanapite kumeneko, mu nyengo imeneyi ya fetereza, fetereza osika mtengo amene mafumu komanso anthu aku agriculture ndi mavenda akupanga zachinyengo, mchitidwe umene ukupitirirabe. Ndipo inu aboma musagone, chifukwa chimene chimakupha chimaoneka chaching'ono. Nkhani ya yote kuno ku Malawi ndiyofunikira, ndipo nkhani imene ngati simuyitenga seriously, muziwe kuti izakupwetekani inu a DPP, pomwe inu munapanga zinthu zabwino kwambiri kusisa fetereza, koma fetereza ali ndi mavenda. Kodi musakuwamangira chani anthu amenewa? Mu ziko lotembereredwa, ziko limene limaoneka ngati anthu ache ndi anzeru, koma anthu ake onse ndi osokonekera mitu. Nowanda lero mwachosa ma road block, kumafunsa kuti koma inu mmene Malawi alili mungachose ma road block? Mmene ilili road block ya pamvera, road block ya pachingeni, road block ya Muliwonde, road block ya pazalewa, road block ya pakaphatenga kusalima, mungalozedwe inuyo ndikuchosa ma road block? Popeza ulo galimoto ikabedwa, anthu amayimbira pa road block kuti galimoto yakuti yakuti ikamadusa muyigwire. Popeza anthu akaba zinthu zosiyanasiyana amakagwidwa pa road block, lero ati inspector a Malawi Police, Inspector General of the Malawi Police, walamula kuti ma road block achose, ndipo achosedwadi. Koma mmene kukuopsera kusalima, sindikudziwa kuti adwangwa shuga akaberedwa zisulo zawo ati akagwirire ndi ndani. Ziko lomvetsa chisoni. Tikupempheni nonse amene mmapanga human trafficking, amene mmayendesa zachamba, amene mmayendesa ma drugs, amene mmapanga malonda achinyengo, nthawi yanu ndino mupange ndalama, chifukwa ziko la Malawi lachosa ma road block. Ziko lotembereredwa. IMCP muli bwanji? Muli bwino? Mukumva kanyunyunyu tweri, mukaona ngati mboma simuzatuluka. Ati ndiye mwamba kumadandaula kuti akutizunza, akutimangira anthu ake athu. Inu ni makape kwambiri, inu ni mabulutu kwambiri. Mmaona ngati ndi chani mmene mukamanga anzanu muja? Mukaona ngati muzakhala amuyaya? Kaye kaye, ine ndiye mwanimanga more than 15 times, ndipo ineyo ndimangothokoza Mulungu kuti kumene kuja ndimalowa ndikutulukako opanda kudwala BP. Makape inu, 3 days yokha mwamba kudandaula, akutizunzira anthu, mwamba kudwala misana, ndiye mudwala ditu. Mwayamba kuyenda ma wheelchair, ndiye muyenda ditu. Mwayamba kudandaula ndikumanamizira kudwala, ndiye mudandaula ditu. Mmaona ngati ndi chani? Ziko limasintha. Tiyenera tizisamala mawa lathu, osamasamalika. Ilo ndi ziko. At the blink of an eye zinthu zimakhonza kusintha. Inunso a DPP, inu amene muli pa chiwongolero, inu samalani, musamale ndi mawa, chifukwa mukamautenga maudindo anuwa ndikumautenga ngati mukuyandikana ndi Mulungu, ndikumayiwala kuti ndi omwewo mukawapangira kampeniwo, muzasakamuka. Ndipo panopa musamutengere ati Mutharika uja. Iye uja afuna asunge legacy yache. Ndi ujatu wayamba kumakupangirani cabinet reshuffle, ndipo iye uja ndi no nonsense. Amene ujayo akunyokani kopsa. Amene ati azipanga underperform kapena aziyerekedwa, amene siku linake muzamuona azazukatu Mutharika uja. Nonse azakuchosani mu cabinet, azasiyamo anthu ena. Osamasewera ndi ziko, osasewera ndi vota. Lero tikuyamba ndi nkhani ya Kamuzu International Airport, makamaka khalidwe limene likupanga a Airport Development Limited, amene analemba anthu kuti azilandira alendo kapena kutumiza, kuperekeza alendo ku ndege. Kuyang'ana uniform yawoyo, khala ngati kapena anayisiya munchini, amafuna ayiperese. Uniform yong'ambika, kusokesa, anthu achita kutopa nako kusokesako, pakana materala ayamba kunyanyala kuti izi zanu zizatikwana. Kodi ziko ilili ndi la mtundu wanji? Ziko lina lililonse kuti liziwike kuti ili ndi ziko limayambira pa airport, koma kuno ku Malawi ndikomvetsa chisoni kuona ma uniform anthu akumachita kuvalira majuzi nthawi yotentha kuti abise kung'ambika. Zoona iniyo, zoona ali hako kapena Airport Development Limited, mungamavazike anthu ma uniform ong'ambika? Kodi azungu kapena alendo akamabwera akulitenga dziko la Malawi likukhala dziko la mtundu wanji? Even olo kupita ku toilet, madzi okhaokha, madzi. And kampani imene ikuchita clean kumeneko, ati munyache khala wa MCP, ndiye khaya ati sakuwalipira anthu, anthu onde akumanyanyala. Ndiyetu kuma toilet kukumakhala kothimbirira, konyasa, konunkha. Ndi dziko lomvetsa chisoni kwambiri. Choncho ma authorities nonse, akuluakulu, ma authorities akuboma, ndani, muyang'ane nkhani imeneyi mwachidwi, nkhani ya ku Kamuzu International Airport. Even olo Bakili Muluzi Airport mukanayiyang'ananso. Kuli uve okhaokha. Ma airport athu awa akumapetedwa penti ngati bokosi la maliro lakundilandewa, kuyika ati khaya chani, penti wina wache. Koma dziko la ndi dziko lomvetsa chisoni kwambiri. Choncho anthu akuvutika kopsa ku Kamuzu International Airport. Alendo ena pakana amafika povula mala yawo kuti ayingotenga anga wanthu. Ei, koma dziko la Malawi ndi dziko lomvetsa chisoni. Nkhani yathu yachiwiri, tikupita ku Mulanje District Hospital, kumene kuli mchitidwe wokuba. Tikunena panopa, ku ofesi ya environment kwabedwa friji, komanso kwabedwa gas cylinder. Friji imeneyi inachoka ku Chisitu, kunamiziridwa ngati kupita kuti akayikonze pa ujeni apa Mulanjepa, koma yatengedwapo ndikumakhala ngati akayisiya kuna Masalima. Friji imeneyi ayitenga pa Mulanje District Hospital, not Chisitu, kukayisiya kuna Masalima, kuti akayisiye kuna Masalima Health Center, koma friji imeneyi yakapita ku Malonda. Ndipo amene apanga nkhani imeneyi ndi amu ofesi ya environment, supervisor wa HSA ndi amene aba friji imeneyi, akayigulisa ku Limbuli Trading Center. Ndipo zimenezi ma authorities akuiziwa nkhani imeneyi, akuluakulu apa chipatala cha pamulanje paboma akuiziwa nkhani imeneyi, koma sakupangapo kanthu. China chimene chabedwa chachokera ku Chisitu Health Center ndi gas cylinder imene inabwera kuti adzayichite refill, koma tikunena pano gojeni cylinder imeneyi inanyamulidwa ndi driver wina wake, ulendo naye kumuloza, ndipo gas cylinder imeneyi akagulisidwanso kumuloza. Tikunena pano anthu akupanga zowotcherera wotcherera. Ngakhale wamkulu wa pachipatalapa akuiziwa nkhani imeneyi, wamkulu woyang'anira ma HSA akuiziwa nkhani imeneyi, amene amasunga makiyi aku stores akuiziwa nkhani imeneyi, koma nkhani ija ikuyenda mwachinsinsi. Kodi tu kuchipatala chakumulanjetu anthu afasakotu, afasako. Tikunena pano, ngakhale a certain medical officer anaba matala anyuwani a galimoto ndi ulendo kukasiya galimoto, kukaveka galimoto yache ndikumakanyamulira tiyi ku Lujeri. Izizi ngakhale DHO akuziziwa, koma nkhani ija inangoyenda mozengereredwa ndikuwaopseza anthu kunena kuti amene angamaulule zimenezi, akufuna kuti azilimbana ndi akuluakulu, mabwana apano, tithana naye. Ndi nkhani yomvetsa chisoni kwambiri. Ndipo inu apolisi kapena inu a ACB kapena ku ministry, tafufuzani ku Mulanje District Hospital, kwabedwa friji imene imayenera kuti muzisiyidwa mankhwala ofunikira, komanso kwabedwa gas cylinder imene inachokera ku Chisitu Health Center, imene inabwera ngati akufuna ichite refill, ndipo inanyamulidwa pa galimoto kukagulisidwa ku Limbuli. Ndipo anthu ali ndi maumboni koopsa amene akuziwa za nkhani imeneyi, Mulanje District Hospital. Pamene tikuchoka ku Mulanje, tikufunanso tilowe pa Thyolo District Hospital, kumene madokotala ndi manesi akumayamba ntchito 11 koloko, half past 11, 12 koloko, 1 koloko, kuwasiya mapatient akuvutika kuchokera mamawa. Ena amachokera mutali mutali, amayamba amafuna kuti abwere abwerere alandire mankhwala, azipita kwawo nthawi yabwino. Koma madokotala apathyolo, manesi apathyolo akuzunza mapatient koopsa, ndipo ena amachita kufera pa laini kudikiriratu kuti munalandire chithandizo. Koma ayi ndithu, anthu akunyada, anthu akuzimvamo majuisi kwambiri. Kunali bwino mukanasiya ntchitoyo, chifukwa ntchito yanu munalumbira kuti muzatani? Muzasamalira anthu. Koma zikuchitika kuthyolo ndi ukapolo weniweni, komanso kumawalemba anthu ali pa foni to, "Hello, mukufuna chani? Hello, hello, ayi, tagwirani choncho, iwe zina lako ndani? Hello." Munthu kenako osalongosola, angomulembera chinthu ndikumupasa. Thyolo District Hospital. Nkhani ina imene tikufuna tiyang'ane lero ndi mchitidwe wochokera kwa amwenye ena. Tikamanena kuti amwenye ena, alipo ena atu abwino, amwenye ena, koma amwenye oyipa amene akuzunza Amalawi, makamaka ku kampani imeneyi yopanga makope a Bentley. Ah? Kampani ina yopanga makope a Bentley ikuzunza anthu koopsa. Tikunena pano, anthu ena achosedwa ntchito chifukwa chokuti atisanagwire ntchito pa 1 January. Kutereko ukankhala kuti wasanzika kuti ufuna upite Loweruka ku chalichi, ndiye kuti iweyo zako zakuvuta. Ukasanzika kuti ufuna upite la Mulungu ku chalichi, ndiye kuti zako zakuvuta. Komatu iwo amapita Lachisanu ku mzikiti wa pa General Corner. Izi zitu mukuyenera mudziwe inu akuboma kunena kuti Chris Offset ikuzunza anthu kwambiri, ikuwawuzanso anthu kumagwira ntchito beyond the normal hours, koma akuzunza anthu ndipo samafuna kuperekanso olo pension. Anthu ena amene anasiya, anachita retire kumeneko, pension yawo sanalandire pakana lero mu dziko la Malawi. Ndipo kuli kuzunzika koopsa malo osiyanasiyana, siku Cliff Ujeni Offset kokhakoyi, komanso kuli malo ambirimbiri amene akuzunza anthu. Si kampani yokhayi ya Bentley ayi, makampani ambirimbiri akuzunza Amalawi kufika saizi yoma amenya. So ini nkhani yomvetsa chisoni kwambiri kunena kuti Amalawi akuzunzika, akupitirizabe kuzunzika, kumakhala ngati akapolo mu dziko lawo. Dziko lomvetsa chisoni, dziko limene akukhalira anthu mu mphati monga amene akukhalira aja akukasasire. Pakana leroto anthu aja adakalibe pa kampu. Ndipo tinkaona ngati DPP imene yalowamu ayuza mphamvu za president monga amene apangira pardon anthu akaidi, akanapanganso mphamvu kunena kuti uyuyuyu munthu amene akuzunzika, akuzunzika kukasasireyi, mwana uyu akuzunzika kukasasireyi, gogo amene akuzunzika kukasasireyi, abwerere ku malo awo. Koma pakana lero kuli zii. Anthu akukasasire adakafunafunabe chilungamo, adakafunafunabe kuti akapeze malo kuti azikakhala, koma akuzunzika kwambiri. Bon Kalindo, ityoke ityoke, inyenyeke inyenyeke, nimangidwe nimangidwe, the most dangerous and deadly child from Jeza Village, T/A Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.